Scéal agamsa daoibh mar gheall ar, ar a laghad, rud a tharla ar Oileán Chléire. Anois tá Oileán Chléire sínte amach ó chósta Chorcaí agus aithne ag roinnt de na daoine ag an mbord sin ar an áit agus tuigeann siad agus tuigfidh sibh gur áit álainn í, gur áit fhiáin í agus gur áit draíochta í chomh maith. Agus do thuigfeá é sin dá mbeifeá seasta ar mhullach an oileáin ar oíche le gealach lán agus dá mbeadh na soilse ó Scoil Mhuire ag glioscarnach trasna na báighe móire agus ag síneadh amach ansin idir Inis Arcáin agus Cléire féin, agus leis an spotsholas ag teacht ón gCarraig Aonair ag luascadh anonn is anall. Agus is ar Chléire a tharla an méid seo. Fadó, fadó. Bhí fear ann, fear macánta, agus sé an t-ainm a bhí air ná Diarmuid. Agus bhí sé pósta. Agus bhí 99 fadhb eile aige fé mar a deir fé mar a deir an seanchaí cáiliúil sin Jay-Z. Agus i measc i measc na bhfadhbanna sin is dócha ba é an cloch is mó ar a phaidrín ná go raibh a athair agus a mháthair ina gcónaí leis féin agus leis leis a bhean in aon teach amháin agus barraíocht comhluadair a bhí i gceist, is dócha. Agus i ndáiríre, an rud a bhí ag tarlú ná go raibh sé ciaptha, cráite, céasta, clipithe acu ó mhaidin go hoíche, ó dhubh go dubh agus an leaid bocht just bhí sé i ndeireadh na feide. Do thosódh sé ar dhúisiú dó ar maidin, a bhean chéile. Tá páiste ag gach aon clann eile ar an oileán seo. Féach ar gach duine. Cén fáth nach bhfuil páiste againne? Agus ar aghaidh agus ar aghaidh. Agus leanadh sí leis ag ciapadh, ag crá, ag céasadh agus ag clipeadh an leaid bocht. Agus ar deireadh d'éireodh sé bréan de. Ar ámharaí an tsaoil bhí an tarna seomra sa teach so d'imeodh sé isteach ansin chun faoiseamh agus síth agus socracht a fháil dó féin. Ach an bhfuair sé, meas sibh? Ní bhfuair. Ní bhfuair. Ní bhfuair, mar cé a bhí istigh ach an athair. Agus bheadh sé siúd mar an gcéanna. Déarfadh sé, Féach ar gach éinne eile ar an oileán seo. Táid go léir saibhir. Ór agus airgead acu. Cén fáth nach bhfuil ór agus airgead againne? Cén fáth nach bhfuilimid saibhir? ag ciapadh, ag crá, ag céasadh, ag clipeadh. B'in mar a bhí. Agus, dár ndóigh, leanfadh sé leis go dtí go mbeadh Diarmaid bocht bréan de. Cad a dhéanfadh sé? Ar ámharaí an tsaoil, bhí an tríú seomra sa teach. Rachadh sé isteach ansin agus é sin chun faoiseamh agus síth agus socracht a fháil. Ach an bhfaigheadh sé? Ní bhfaigheadh. Bhí an mháthair istigh. Agus bheadh sise mar an gcéanna. Ó, táim dall, táim chomh dall le cearc san oíche. Tá gile an lae agus solas an tí, táim caoch orthu. Ó, leanbh Dé, leanbh Dé, ar nós gurb é, you know, Diarmuid a rinne é seo, go raibh an milleán ar Dhiarmuid, you know, agus an leaid bocht, tá fhios ag madraí na sráide, nuair, nuair atá sé sin, nuair atá sé mar sin ag fear, níl aon rud le déanamh ach dul amach i gcomhair siúlóide chun an faoiseamh agus an síth agus an socracht a fháil. Agus d'imigh sé leis lá amháin fá dhéin an chuain, an Chuan Thuaidh, agus bhí sé ag siúl ar an trá beag ansin agus toisc go raibh sé corraithe bhí sé you know ag ciceáil na gcloch, friggin sin ar nós Dastardly agus Muttley agus ag ciceáil na gcloch leis go dtí gur chiceáil sé ceann amháin agus tháinig fuaim ait chuig a chluasa. 's d'fhéach sé síos agus chrom sé síos agus chuaigh sé tochailt i measc na gcloch agus cad air ar tháinig sé ach sean taephota bataráilte maol. Agus do phioc sé suas é agus do ghlan sé píosa beag agus cad a tharlaigh? Scannal mór deataigh gan dabht. Is mise ginid an taephota. Agus bhí sé ag rá, Buíochas go deo le Dia. Tá, jeepers, 3 achainí, bheadh sé sin ar fheabhas nó i láthair na huaire, tá géarghá agamsa le 3 achainí. Agus dúirt an ginid. 3 achainí, ní hea in aon chor, is ginid Éireannach mise agus tá cúlú eacnamaíochta ar siúl. Croim, arsa Diarmaid. Beidh orm smaoineamh mar gheall air seo, beidh orm smaoineamh. Tiocfaidh mé ar ais chugat. Agus d'imigh sé leis abhaile. Agus chuaigh sé isteach go dtí an bhean chéile i dtosach báire. Agus d'inis sé di faoin taephota agus faoin gcinid, faoin nginid agus b'é a dúirt sise ná, A Dhiarmuid, níl clann againn, níl páiste againn. Iarr air leanbh a thabhairt dúinn. Déanfad é sin, arsa Diarmuid. Agus d'imigh sé leis isteach sa chéad seomra eile is labhair sé lena fhear, agus dúirt sé gach rud leis mar gheall ar an taephota agus an ghinid, do mhínigh sé an scéal agus sé a dúirt an athair ná, A Dhiarmuid, táimid bocht, beo bocht dearóil, gan phingin rua. Sé soiléir. Iarr air ór agus airgead a thabhairt dúinn. Déanfad é sin, arsa Diarmuid, agus d'imigh sé leis isteach sa tríú seomra agus bhí an mam istigh. Agus ar deireadh, you know, shuigh sé síos í, fuair sé an rud ón urlár agus d'inis sé an scéal di mar gheall ar an nginid agus an taephota is gach rud. Agus dúirt sí, Á, a Dhiarmuid, táim dall in ainm Dé, abair leis, iarr air mo shúile a leigheas. Déanfad é sin, arsa Diarmuid, agus d'imigh sé ar ais leis chomh fada leis an nginid. An bhfuil an cinneadh déanta? ar sé. Tá, arsa Diarmuid. Meas sibh cad a rinne sé? Sé seomra sa bhreis a chur. An fear cliste, Diarmuid. Dúirt sé leis go mba mhaith leis go bhfeicfeadh a mháthair lena súile féin naíonán nua-bheirthe i gcliabhán órga.